أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Бусалба вежарий, кхана догӀучу къематденахь веза-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала вай дуьнен чохь лелийна хилла долуш долчун вайна хьесап динчул тӀаьхьа, АллахӀ Дала массо а хӀуманах вайга жоп дехначул тӀаьхьа, вай диканаш, вонаш узуш, вайн мизан терза а хӀоттийна, цул тӀаьхьа оцу жоьжахатин тӀехула долуш хилла долуш долу тӀайх вай дехьа девллачул тӀаьхьа, адам шина декъе декъаделла хир ду-кх оцу хенахь. فريق إلى الجنة, оцу хенахь цхьа дакъа оцу адамах ялсамане чу гӀур долуш, وفريق إلى السعير, шолгӀа дакъа жоьжахатин чу гӀур долуш. АллахӀ Дала оцу жоьжахатех лардойла вай. АллахӀ Дала ялсаманин охӀланах дойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: وإن منكم إلا واردها. Шух цхьа а вац шуна оцу жоьжахатин чу вер волуш бен, и жоьжахатин шайн гур йолуш бен. كان على ربك حتما مقضيا. АллахӀ Дала хуьйцур доцуш, хуьлуьйтур долуш бохь бу иза боху, шеко йоцуш шегахь. Цул тӀаьхьа, ثم ننجي الذين اتقوا. Делах шех кхоьруш хила болуш болнаш тӀаккха кӀелхьарбохур бу ша, ونذر الظالمين فيها جثيا, ткъа зуламхой, жоьжахатин охӀла, гонашка охьаэгна болуш, жоьжахатин чу Ӏадда а буьтур бу ша боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Оцу аятангахь, وإن منكم إلا واردها аьлча, шух цхьа а вац шуна жоьжахатин чу гӀур волуш бен аьлча, шиъ хьал ду цигахь. Хьалхара хьал хӀун ду аьлча, шиъ дош ду цигахь, цхьаболу Ӏеламнаха иштта боху, вукху Ӏеламнаха иштта боху. Ибну Ӏаббаса аьлла хилла долуш долниг хьаолу вай. الورود الدخول цигахь, шух цхьа а вац шуна, оцо вуруд йийр йолуш бен аьлча, оцу жоьжахатин чу гӀур волуш бен бохург ду иза. لا يبقى بر ولا فاجر إلا دخلها. Делах кхоьруш хилларг, ца хилларг, Ӏеса верг, ша верриг а жоьжахатин чу вер ма ву. فتكون على المؤمنين بردا وسلاما. Ткъа муъмининашна йовха хир яц иза, вагош хир яц иза. ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и цӀерг кхоьссинчу хенахь, АллахӀ Дала и цӀерга аьллера-кх, ма вагавелахь, цуьнан шийла хилалахьний аьлла. Оцу кеппара муъмининашна иштта шийла, маьрша хир ю и жоьжахати. Амма вуьйш а, тӀаккха шайн цӀергахь хир бу уьш аьлла. И хьалхара дакъа дара. Хьалхара дош дара иза. Кхин цхьа дош ду цигахь лууш дерг, кхин а ду цига лууш дерг аьлла. Ибн МасӀуда боху тӀаккха: الورود المرور عليها حين اجتياز الصراط والله أعلم. Цигахь шух цхьа а вац шуна чу жоьжахатин чу гӀур волуш бен аьлча, Ибн Ӏаббасан баккъала а хӀора чу гӀур ву, чу ваханчу хенахь цхьа муъминунаш цӀеро багор бац, амма чуьра юха ара а богӀур бу уьш аьлла, иза дош дара хьалхарниг. ШолгӀаниг а, сурт тӀе тӀехволучу хенахь, сурт тӀе дехьа болчу хенахь жоьжахати эцу кӀелахь хир йолуш ю, жоьжахатин тӀехула хир долуш ду и сурт тӀе. Эццахь дерг ду иза лууш дерг аьлла, эццахь дехьавалар, жоьжахатин тӀехула дехьавалар ду аьлла-кх. Муха делахь а, бусалба вежарий, кхана долчу къематдийнахь и жоьжахати АллахӀ Дала массарна а гойтур йолуш ю. Ялсамане чу гӀур волчунна хӀунда гойтур ю иза аьлча, ша тенах кӀелхьарваьлла хаийтархьама. Ша тенах кӀелхьарваьлла хаийтархьама гойтур ю-кх вайна АллахӀ Дала, оцу ялсаманин охӀланах дойла вай. Вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьаьллиг цхьаъ ялсамане чу гӀур ма вац хьуна, АллахӀ Дала цуьнан жоьжахатин чохь и галваьллехьара, и нийса новкъа тӀе дӀа а тилла, шен ма-тов лелла, Ӏесалелла, Далла дуьхьал ваьлла и дӀалеллехьара, цуьнан кечйина хила йолуш йолу жоьжахатин чохь меттиг цуьнга гайтина а бен, цхьа а ялсамане чу гӀур ма вац хьуна аьлла-кх. Оцу кеппара цхьа а жоьжахатин чу гӀур ма вац хьуна, и нийса новкъа тӀехь дӀаваханехьара, АллахӀ Дала цуьнан ялсамане чохь кечйина хила йолуш йолу меттиг цуьнга гайтина а бен аьлла. Цундела АллахӀ Дала кхоьллина хила волуш волчу хӀора халкъана, вай хӀоранна АллахӀ Дала жоьжахатин чохь цхьа меттиг кечбина бу шуна, ялсамане чохь цхьа меттиг кечбина бу шуна, бусалба вежарий. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь ма-аллара. Амма вай нийса новкъа тӀехь дӀадоьлхахь, АллахӀ Дала и жоьжахати гойтур ю вайна вай ялсаманчу даханчу хенахь, хӀунда, ليزدادوا شكرا аьлла-кх вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ма дика ду-кх со жоьжахатин кӀелхьарваьлла бохуш, и ялсаманин охӀланах верг, шукур дарехь соввалийтархьама. Ткъа иза жоьжахатин чу ваханчу хенахь ялсамане хӀунда гойтур ю, кхин дакъазаллехь и соввалийтархьама гойтур ю аьлла. АллахӀ Дала оцу ялсаманин охӀланах дойла вай, жоьжахатин алаш дойла вай. Сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «وكذلك أوحينا إليك قرآنا عربيا», Ӏаьрбийн маттахь долуш, ХӀара Къуръан вахьйу дина доссийша хьоьга, لتنذر أم القرى ومن حولها, оцу хьаьжин цӀахь болчарна а, оцу гонахьа болчарна а царна кхерам бала. وتنذر يوم الجمع لا ريب فيه, шегахь цхьа а шеко йоцуш, цкъа хӀуттун долуш долчу, ша дерриге халкъ хьагулдина долуш долчу къематденна царна кхерам бала. Оцу денахь боху тӀаккха АллахӀ Дала: فريق في الجنة, цхьа тоба ялсаманен чу хир ю, وفريق في السعير, шолгӀа тоба жоьжахатен чу хир ю аьлла. الجنة دار السلام, ялсамане маршонан хӀусам ю иза. Шена чохь цхьа а кӀадвалар доцуш, цхьа а гӀелвалар доцуш, цамгар йоцуш, цхьа а хӀумма а доцуш, хьуна деза-деззарг долуш, маршонан хӀусам ю иза. أعدها الله فيها من النعيم ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. Иштта ялсамане ю иза, и Дарус-Салам, АллахӀ Дала цкъа а адаман бӀаьрга гина а доцуш, я хезна а доцуш, я цкъа а дагадеана а доцуш хила долуш долу даккхий ниӀматаш шена чохь долуш, иштта ялсамане ю иза. فالله عز وجل يدعو عباده إلى هذه الدار. Веза сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала вай, шен лайш, стенга кхойкху вай аьлча, оцу Дарус-Саламе, оцу ялсаманен кхойкху вайга сийлахь волчу АллахӀ Дала. Къуръан чохь ма-аллара цо: والله يدعو إلى دار السلام. Ша кхойкху шу боху сийлахь волчу АллахӀ Дала Дарус-Саламе, оцу ялсаманега хьакхойкху ша шу. ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. Шена лууш верг нийса новкъа тӀе воккху ша боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цундела, бусалба вежарий, дуьнен чохь хьуна дукха везаш хила волуш волу стаг, баккъала а хьуна дукха везаш, ахь лара а лоруш хила волуш волу стаг, ша волчу хьошалгӀа вола аьлча, гӀур вара хьо цига? ХӀора а гӀур вара вай и волчу хьошалгӀа. Ткъа вай хӀинца кхойкхуш верг мила ву? АллахӀ Дала ялсамане кхойкхуш верг-м АллахӀ Дела вай бу, бусалба вежарий. Муххале а АллахӀ Дала оцу ялсамане кхайкхина а ца Ӏаш, АллахӀ Дала омра дина-кх вайга, бусалба вежарий, оцу ялсаманега сихо елашна аьлла. Оцу ялсаманен хьалхе яккха гӀерташ къийсамаш белашна аьлла-кх вайга. Хьалхалерчу аятангахь: وسارعوا, аша сихо елашна, إلى مغفرة من ربكم, АллахӀ Дала шайн гечдина долчу Ӏибадатанга, дика белхашка. Иштта وجنة عرضها السماوات والأرض, шен шоралла стигланаш, латта оццул шуьйра йоккха йолуш йолу оцу ялсаманега аша сихо йойла. Кхечу аятангахь سابقوا аьлла-кх АллахӀ Дала, къийсамаш бе, ша-ша ялсамане лакхара дарж даккхийча къахьега аьлла-кх сийлахь волчу АллахӀ Дала. Оцу ялсаман охӀланах дойла вай. Цундела, бусалба вежарий, АллахӀ Дала вай ялсамане кхойкхуш ду-кх. Уффай, ма хала ду хӀара дин, цхьа а мегаш хӀума а дац, мегаш хӀун ду те бохуш хила долуш долу къамелаш ма делашна, куфралле озош къамелаш ду шуна уьш. АллахӀ Дала вайн ницкъ беш, вайна хала хуьлуш, вайна зе хуьлуш, вайна зулам хуьлуш цхьа а ма тӀедиллина дац шуна. АллахӀ Дала вайна дихкина хила долуш долу ша дерриге а вайна маслахьатана бен цхьа а ма дихкина дац шуна, бусалба вежарий. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: шена шуна аьтто ерг ма деза, ша шуна гатто ян лаьаш ма вац, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Хьан ден-ненал а къинхетаме ву АллахӀ Дела хьоьца. Хьан ден-ненал а къинхетаме ву АллахӀ Дела хӀоранца вайца. الحمد لله رب العالمين. АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. Кхана догӀучу къематдийнахь, оцу доккхачу денахь, хьай бусалба вежарий, оцу доккхачу денахь, дерриге халкъ дӀагулдина, хьесап дечу хенахь, оцу денахь, оцу жоьжахатенахь кӀелхьарваьлла хила волуш волниг, и ву-кх ирс долуш стаг, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Декъала хилла стаг и ву шуна, ирс долуш стаг иза а ву шуна. АллахӀ Дала декъала хиллачарах дойла вай. فمن دخل الجنة كان هو الفائز حقا. Баккъала декъала хилларг, ирсе хилларг, кӀелхьарваьлларг и ву-кх оцу денахь, жоьжахатенахь кӀелхьарваьлларг. أتدرون من هو أول من يدخل الجنة, бусалба вежарий, уггаре хьалха ялсаманен чу гӀур верг мила ву хаьий шуна? И ву шуна вайн элча Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхана догӀучу къематдийнахь уггаре хьалха ялсаманен чу гӀур верг и ву шуна. Цо ма-аллара: أنا أول من يقرع باب الجنة. И дерриге хьесап дина а даьлла, ялсаманчу доьшуш хила долуш долу умматаш, ша дерриге а адамаш, сехьа а довлий, оцу ялсамане берте даьхкинчу хенахь, уггаре хьалха оцу ялсамане чӀуг тухур ерг ша а ву шуна аьлла-кх вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Муха хӀуьттур дац вай элчанна тӀехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? Муха лардийр дацара вай цуьнан суннат? Муха дозур дацара вай цуьнан тӀехь, хьай бусалба вежарий? آتي باب الجنة يوم القيامة, дерриге хьесап чекхдаьлла, ялсаман охӀлахь, ялсамане берте дӀадуьгур ду. Ша ялсаманен неӀар тӀегӀур ву. فأستفتح, оцу вукху хьадисан ма-аллара, неӀ тухур ю ша, неӀ хьаелла эр ду ша. فيقول الخازن, ялсаманен неӀарш Ӏалашъеш хила долуш долу малико эр ду-кх: من أنت, мила ву неӀ етташ верг аьлла. فأقول, вайн Элчано боху тӀаккха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «محمد, Мухьаммад ву-кх», аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. فيقول, оцу малико эр ду-кх тӀаккха: «بك أمرت ألا أفتح لأحد قبلك». НеӀ хьайоьллур ю цо: «Ай Мухьаммад, хьол хьалха цхьанне а неӀ хьа ма еллахьане», аьлла, АллахӀ Дала омра дина дара хьуна ша аьлла, вайн Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггар хьалха неӀ хьа а йоьллуш, уггаре хьалха чу веана верг вайн Элча ву-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. أتدرون من أول الأمم دخولا إلى الجنة؟ Элча уггар хьалха ялсамане чу гӀур верг Элча вуй хиира вайна. Умматаш дуккха а ма ду, Адам кхоьлличхьана вайн Элчан умматана тӀекхаччалц, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу умматашех уггар хьалха ялсамане чу гӀур долуш долу уммат вайниг ду шуна, бусалба вежарий. Вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «نحن الآخرون الأولون يوم القيامة». Кхаъ догӀучу къематденахь вай тӀаьххьалле уммат делахь а, амма ялсамане чу доьдучу уггар хьалха чу гӀур долуш долу уммат ду шуна вай аьлла-кх вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ма доккха дозалла ду иза, бусалба вежарий, вайн Элчан Мухьаммадан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу умматехь вай нисдалар, ма йоккха дозалла ду вайна иза. Цуьнан суннатехь хилар мел доккха дозалла ду вайна, бусалба вежарий. Делан Элчано боху аьлча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мел доккха хӀума хета дезаш ду хаьий шуна, бусалба вежарий. Кхаъ догӀучу къематденахь Делан Элчан шафаӀатца, Делан Элчан улле хӀоьттина ялсамане чу ваха ца лаьа хьуна, мила вохий ца лаьа, цхьа а вац-кх, хӀоранна лаьа-кх вайна. Делан Элчан уггар уллехь хила лаьа вайна, Делан Элчан шафаӀат деза вайна, ялсамане еза вайна. Цундела, бусалба вежарий, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннат Ӏамаделаш, Делан Элчан дахар Ӏамаделаш, асхьабаш, Дела реза хуьлда царна, оцу Элчан дукха безаш хилла болуш болу асхьабаш, церан дийцарш Ӏамаделаш, уьш муха къонахой хилла хьовсалаш, цул тӀаьхьа Делан Элчанах, оцу асхьабашах масал эцахь, валлахӀи, кхаъ догӀучу къематденахь АллахӀ Дала жоьжахатин кӀелхьардохур ма ду вай, ялсамане чу дуьгур ма ду вай. АллахӀ Дала шен Элчан ларах дӀадоӀучарах дойла вай. يا من تسارعون إلى الدنيا أنسيتم الجنة؟ ХӀай дуьне къуьйсуш верг, хӀай дуьненна тӀаьхьаваьлла, эхарт дицдина, Дела вицвина, Къуръан, суннат дицдина, дуьне лоьхуш лелаш хила волуш верг ялсамане муха йицйина ахьа? Ма йицъе ялсамане ахьа, муха йицйо ялсамане? أترضى لنفسك أن تكون عبدا للشيطان؟ Хьо муха ву реза хьайн дегӀанна а, хьайна а муха ву хьо реза, хьо шайтӀан лай хила? فتكون مع الشيطان وحزبه في نار جهنم. ТӀаккха цуьнан лай хьо хиларца, кхаъ догӀучу къематденахь оцу иблисца, цуьнан эскарца жоьжахатин чохь хила хьо муха реза ву? Ахьа муха йицйо и ялсамане? فتندم يومها, оцу денахь ма чӀогӀа дохко вер ву хьо тӀаккха. في وقت لا ينفع فيه الندم. Оцу денахь хьо мел чӀогӀа дохко велча а, хьо мел чӀогӀа вилхина бӀаьргахь цӀий хьенийча а, пайда-м хир бац хьуна, дохко вийлар эрна хир ду оцу денахь. الله يدعوكم إلى دار السلام. Иблисо жоьжахате хьо кхайкхахь, АллахӀ Дала ялсамане чу кхойкху хьуна хьо. АллахӀ Дала ялсамане чу кхойкху хьуна хьо, ويأمركم بالمسارعة, сихо елаш, мелла лакхара даржанаш дахарехь къахьегалаш, къийсамаш белаш бохуш, АллахӀ Дала омра до шуна. وبين لكم أن من دخل هو الفائز. Иштта АллахӀ Дала билгалдоккху шуна ялсамане чу ваханарг ийс долуш стаг и хилар. وأخبركم رسولكم أنه أول من يدخل الجنة. Ткъа шу элчано Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо билгал ма даьккхина шуна, уггаре хьалха ялсамане чу гӀур верг ша хилар, шен уммат уггаре хьалха ялсамане чу гӀур хилар. فماذا تريدون يا أمة محمد؟ Кхин хӀун оьшу шуна, хӀай Мухьаммадан уммат, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? أرضيتم بالدنيا من الآخرة؟ Оццул йолуш йолу и ялсамане, даиманна хин йолуш йолу и ялсамане дахар хьаддадийтина дуьненна, фана хила, кӀеззиг хила долуш долу дуьненна реза хили шу, дуьненна дахар хоржу аша? Аша муха хоржу иза? Ялсамане харжалаш, ялсамане сихо елаш, сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу ялсаманега сихо ярехь тавфикъ лойла вайна. فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل. Оцу эхарт дахарца дуьнен чохь долуш долу дахар хьо дустахь, дуьнен дахар хӀумма яц хьуна, кӀеззиг дахар ду хьуна иза, баккъала долуш долу дахар оцу ялсаманен чохь долуш долу дахар ду хьуна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу ялсаманин охӀланах дойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала пурба лахь, тӀедогӀучу хутбангахь иштта ялсаманех лаьцна дуьйцур ду вай, аша олу даимана ма хьоькху дов до боху жоьжахате юьйцу. Ялсаманенаш юьйцу, дуккха а йийца а йийцина, массо а хӀума дийца а дийцина, амма со оьгӀаз ваханчарна ас дийцинарг бен ца го шуна. Ялсамане юьйцуш ву-кх со шуна. Хьан яккхий ялсамане, бусалба вежарий? Оцу ялсаманегахь лакхара даржанаш даха шайна, Делан къинхетам лаха шайна, сийлахь волчу АллахӀ Дала Ша везарехь, Шен элча везарехь садогӀийла вай.